Bonswar, i fer mwan tre gran plezir pour zwenn ou pour en lot Tet a Tet. Ozordi se reprezantan AU SARO ki zwenn nou dan studio pour en konversasyon. AU SARO i African Union Southern Africa Regional Office. An Kreol nou pou dir li Lofis Rezyonal Linyon Afriken pour rezyon Sid Lafrik. Anfet, i Sesel avek en delegasyon sorti kot sa lofis an kolaborasyon avek African Continental Free Trade Area, Lazans pour Komers Lib dan rezyon Lafrik. I form parti en kanpanny outreach ki zot pe fer zisteman pour fer konn en pe plis lo zot travay. I fer mwan tre gran plezir pour akeyir dan studio Anbasader David Pierre. Bonswar e byenveni dan Tet a Tet. Mersi, Patsy. Indeed, i en gran plezir pour mwan, of course, retourn pour en moman dan mon pei. E mon tre fyer, mon tre kontan pour mwan vin zwenn ou dan sa progranm ozordi. Zisteman, en size tre enteresan ki konsern Lafrik, me ki konsern Sesel. Premyerman, depi 2001, Lofis Rezyonal Linyon Afriken pour rezyon Sid Lafrik in etabli, me selman nou pa tro tro konn li, ki son travay, nou en pti pe perdi letan nou tann tou sa bann lazans. Lekel zot, ki zot fer? OK. Premyerman, Patsy, mwan, mon anbasader Linyon Afriken pour Sid Lafrik, e mon ansarz sa lofis ki ou'n mansyonnen, ki apel AU SARO, ki sa lofis ki deal avek tou bann pei Lafrik ki trouve dan Sid Lafrik, an plis bann pei ki tonm dan SADC. So, ki nou fer? Nou manda i senp. Nou manda i pour popilariz lazanda 2063. Nou manda i pour travay avek tou sa 16 pei dan SADC etrwatman, pour fer sir ki i annan sa relasyon etrwat e solid ant sa bann pei e Linyon Afriken li menm. Nou bezwen konstri sa kalite relasyon ki pou fer sir ki keksoz between bann pei e sa lorganizasyon i mars tre byen. Nou osi deal etrwatman avek SADC, ki tre popiler, e avek COMESA. An plis ki sa, nou fer sir ki bann progranm Linyon Afrika i ganny domesticated, i ganny, si i annan bann konvansyon, i annan bann protokol, sa bann konvansyon, protokol, i ganny sinyen, i ganny ratifye, e i ganny pran kont dan bann pei endividi domestikman. Zisteman, ou'n dir sa lapros etrwat de lorganizasyon ki parey ou dir tre koni, SADC, COMESA, tanzantan nou pe koze, nou konn zot, nou konn zot lapros travay. I pa vin diplikasyon, ki mannyer i antre dan fason travay? I ranforsman, i ranforsman. SADC i fer en kantite travay avek son bann pei. Prezan nou, nou travay an kolaborasyon avek SADC. Ki nou fer? Nou zwenn zot, nou etabli en framework stratezik lo lekel bann travay ki zot pe fer, ki zot pou bezwen nou sipor. So, nou pa travay in silo, nou travay ansanm avek kanmarad atraver sa framework ki nou'n etabli. Par egzanp, si SADC i santi pour dir i annan en travay pour fer avek Sesel lo AfCFTA, lo the African Continental Free Trade Area Agreement, alright? I kapab servi nou lofis pour ed li kapab fer sa travay spesifik ki i annan pour li fer avek Sesel. Si, par egzanp, SADC i annan, dizon, lo lademokrasi, i annan en pei ki anvi sa pei i ratifye serten lenstriman legal Linyon Afriken ki sa pei pa ankor ratifye. Nou, nou manda se pour travay ek sa bann pei pour fer sir ki zot ratifye. So, SADC i servi nou pour nou kapab travay ek sa pei, ansanm avek SADC, pour ensure, pour garanti ki sa pei i ratifye sa lenstriman legal. Nou'n dir, depi 2001, AU SARO i la, ou'n pran pozisyon i annan 2 an, 16 pei i tonm avek ou. Prezan ki ou vin Sesel, akoz prezan ki ou arive? Actually, aktyelman, lannen pase, ti annan en progranm nou ti anvi vin fer avek Sesel, me nou ti bezwen aret li a dernyen moman. Actually, mon ti'n fini deplase, sorti Malawi, mon ti'n ariv Addis pour mwan vin Sesel, letan nou ti'n realize pour dir nou ti pe ganny difikilte pour nou bann dimoun ganny lotorizasyon atraver Travizory pour rantre Sesel. So at the last minute, akoz bann dimoun kle dan sa delegasyon pa ti pe ganny lotorizasyon, then nou ti bezwen abort mission. Savedir letan ou pou Sesel la, ki bann travay en pti pe ou pou al fer la? Nou sipoze zwenn avek Trade pour nou koz lo AfCFTA, lo bann benefis ki nou krwar Sesel i kapab gannyen atraver AfCFTA. Nou sipoze zwenn avek Foreign Affairs, akoz mon pozisyon i political, therefore nou bezwen, letan nou pe rantre dan en pei, annan en konversasyon avek Foreign Affairs. Nou ti osi sipoze pe zwenn avek Parlman, akoz Parlman i pas lalwa. E AfCFTA, i annan en kantite lenstriman legal ki bezwen al devan Parlman, bann protokol and so on and so forth. Prezan nou ti pou koz avek Parlman pour eksplik zot sa bann lenstriman, sa bann protokol, pour fer sir ki anything ki annan pour fer avek AfCFTA ki pas devan Parlman, bann parlmanter i konnen, zot konpran, zot kapab fer en deba eleve pour an retour edik Seselwa lo kwa sa e akoz zot pe adopte sa serten protokol oubyen lenstriman legal. Zisteman, Anbasader, i annan de konponan ou vizit parey ou'n mansyonnen, popilariz azanda 2063 Linyon Afriken, e apre i annan sa bout African Continental Free Trade Area, AfCFTA, ki nou pe koz lo la, zisteman, promouvwar komers lib, ensidswit. Koz en pti pe lo sa azanda avan nou al lo sa lot bout, akoz i antre ladan tou fason. Azanda 2063, nou'n koz lo la, nou'n mansyonn li briyevman, me kwa egzakteman? Azanda 2063 i en dokiman enportan pour Lafrik, e ler nou dir Lafrik, nou dir Sesel osi. Nou apel li the master plan, nou apel li the blueprint. I sa strategic, i sa framework stratezik ki Lafrik in met ansanm pour transform li dan sa next 50 an, pour li vin sa Lafrik ki nou, nou anvi. E sa Lafrik ki nou, nou anvi, e en Lafrik entegre, en Lafrik prospere, en Lafrik ki peaceful, kot i annan lape, e en Lafrik ki son devlopman i ganny fer par Afriken, par son prop pep, e en Lafrik ki vin en powerhouse dan lemonn by 2063. E letan ou get potansyel Lafrik, definitivman sa i kapab ganny achieved, akoz Lafrik i annan tou sa resours, e in fact, en kantite dimoun pa konnen, Lafrik i annan 1.3 bilyon dimoun, ki bokou plis, preski de fwa Lerop, right? Plus, 60% popilasyon Afriken i lazenes. Konpare avek Lerop, ki son popilasyon lazenes i around 20%. Se pa sa, so, sa dan li menm i en keksoz tre pozitiv pour Lafrik. Enteresan, akoz nou konnen Sesel bokou nou lenfliyans, parey ou pe dir, i Lerop. Ki mannyer nou antre? Non, mon krwar Sesel i bezwen sitye li dan Azanda 2063. Ki annan dan sa morso dokiman ki apel Azanda 2063, sorry. Now, i annan li set gran laspirasyon. I annan li 16 gran proze pour kontinan an zeneral. Apre, i annan li bann framework, i annan bann aktivite, bann linisyativ ki Lafrik i bezwen pran pour nou vin sa Lafrik ki nou anvi by 2063. Alright? Now, sa bann laspirasyon. Si ou get laspirasyon nimero 1, par egzanp, i koz ou lo en Lafrik prospere ki baze lo inclusive growth avek devlopman soutenab. Ki son bi? Son bi se pour kree larises, pour eradicate poverty dan en zenerasyon e build shared prosperity through socio-economic development dan Lafrik. So, deza ou war pour dir nou pe koz lo eradication of lapovrete lo Lafrik, elimin lapovrete dan Lafrik. Letan ou get laspirasyon 2002, nou pe koz en Lafrik entegre, ki politikman united. Ha? Prezan i baze lo lide, lo ideal Pan-Africanism avek Africa Renaissance. Africa Renaissance i senp, i dir koumsa nou annan bann challenges. Nou bezwen unite konman Afriken, fer fas ek sa bann challenges e move forward konman en kontinan. Ou konpran kote i vini? I fasil pour ganny, pour fer tou sa dan sa menm direksyon, i tre, tre anbisye, 50 years. Ekstrememan anbisye. 50 years, mon a dir ou akoz i pa sipoze difisil dan en pti moman. Get laspirasyon 3, right? Laspirasyon 3, i koz ou lo en Lafrik of bon gouvernans, ki baze lo lademokrasi, ki baze lo respe pour drwa imen, pour lazistis, e pour sa ki nou konn tre byen isi, ki nou apel the rule of law. Alright? Now, ki nou, par egzanp, ki mon lofis i fer? I annan en kantite protokol, en kantite lenstriman legal pour Linyon Afriken lo lademokrasi. The African Union Charter lo demokrasi, par egzanp. Prezan ki nou fer, i osi annan en lakour ki nou apel the African Court of Justice and Human Rights, right? Prezan, sa lakour, i annan son protokol of son statute. Be sa bann pei ki sa 55 pei manm Linyon Afriken, zot sipoze adopte sa, zot sipoze sinyen e ratifye pour fer sir ki sa African Court of Justice and Human Rights i kapab pran plas. Right? Now, prezan nou, nou lofis ki nou fer? Nou lyez avek bann pei, nou gete, nou konnen, nou annan lenformasyon, nou konnen pour dir sa pei pa ankor ratifye. Sa pei in sinyen, i pa ankor ratifye. Sa enn in sinyen, i osi pa ankor ratifye. Sa enn in sinyen, in ratifye. Prezan nou get sa bann pei ki tonm anba nou zirisdiksyon dan mon lofis. Sa 16 pei. Konbyen ki'n sinyen, konbyen ki'n ratifye? Konbyen in arive? Alright? Pour le moman, napa bokou, i reste trwa. Akoz zot pa pe fer byen travay, zot pa pe kapab konvenk zot, non? Non, okontrer. Akoz sa trwazyenm laspirasyon, i demann ou ki ou annan bann transformed leadership dan Lafrik. I demann ou ki ou annan sa kalite leadership ki war ki lademokrasi i enportan within zot pei. E si demokrasi i enportan, then ou ale, ou sinyen, ou ratifye, e ou domesticate, ou align, e ou domesticate. Ler nou, nou pou en pei ki'n ratifye, nou pou al kot li, prezan nou pou gete si sa pei pe domesticate, si in align. Ou konpran? Si i pa'n domesticate, i pa'n align, si in ratifye, nou pou fer en konversasyon avek li. Pou dir, be, tya, bon, ekout, get sa, ou'n ratifye sa konvansyon, ou'n ratifye sa, therefore, ou bezwen fer sir ki ou bann lenstriman legal lokal i pran kont sa lenstriman legal Linyon Afriken e i respekte ki ou menm ou, ou'n ratifye. Ou konpran? So, once ki ou ratifye, dizon, sa charter lo human rights, ou bezwen fer sir prezan human rights i egziste dan ou pei. Ou fer sir ki ou bann lalwa i pran kont sa bann protokol dan sa konvansyon. Ou pou fer konversasyon ek Sesel lo sa size? Be nou bezwen, bon gouvernans tre enportan, drwa imen. Definitivman, when the time comes, sa konversasyon pou bezwen ganny fer. Akoz i form parti travay mon lofis. Pa pour le moman selman? Mon bezwen fer li, la nou vin pour AfCFTA. OK. Ou konpran? Be selman, nou bezwen fer li sa konversasyon avek sa 16 pei dan sa rezyon. I form parti nou manda. Selman zis pour mon retourn lo sa bout la ki ou fek eksplike. Pa vin diplikasyon ankor, Nasyon Ini menm keksoz, kekfwa se menm sa bann pei. Non, but se sa, nou Sesel, nou ganny konsidere, nou en pei Afriken, nou. Right? Nou focus i bezwen lo nou kontinan. Si i annan anything ki nou kontinan pa pe focus lo la, ki enportan pour Sesel, ki Nasyon Ini pe focus lo la, so much the better, nou focus lo la. Be selman bann keksoz enportan pour nou, within, sorry, within nou kontinan, nou bezwen focus lo la as en pei. OK. Ou pe koz, par egzanp, laspirasyon 4, 4, Peaceful and Secure Africa. E Seselwa pou dir ou, be Sesel i relativman, Sesel i annan lape. Alright? But, si Sesel i annan lape, me lemonn i annan lager, kote Sesel pou ale? Si Sesel i annan lape, e Lafrik i annan lager, ki kantite loportinite manke akoz sa lager ki annan Lafrik ki nou pou manke? So, i dan lentere Sesel pour osi donn en koudmen pour fer sir ki Lafrik i annan lape. Apar laspirasyon, Anbasader, i annan 15 gran proze ki ou'n mansyonnen anba Azanda 2063. I annan ki nou pou dir pa relevan dan konteks Sesel, sirtou nou pou dir sistenm tren, nou pe koz lager sivil e lezot konfli, me selman nou relye avek komers lib, cyber security, sistenm ledikasyon virtyel, letablisman e-university, i annan osi sel sistenm aeryen pour Lafrik. Eksplik nou en pti pe sa bann gran proze. OK. Si ou pran, mon pou pran de ki mon war i enterkonekte, right? Nou pran SATAM, sa ki ou pe koz lo laliny aeryen pour Lafrik. Alright? Apre nou pou pran sa proze tren, tren ki al tre grann vites. OK? Now, sa proze tren ki al tre grann vites, ki son bi? Son bi, se pour fer sir ki tou bann kapital dan bann pei Lafrik, bann gran kapital komersyal, i enterkonekte. Nou fer sir pour dir mouvman dan Lafrik i fasil. I fasil pour en Seselwa sorti isi, al nenport ki bout dan Lafrik. Demen, en Seselwa pe fer serten biznes avek en pei Lafrik, dan was Lafrik. I war li fasil pour li ale, al fer sir ki son biznes pe bouze. Pour fer sir ki bann goods ki li i pe trade ladan pe fasilman ariv lo son destinasyon. So, sa bann proze i enportan, letan ou marye li avek AfCFTA, African Continental Free Trade Area. I marse. Sa proze trade, i pa pou marse si napa free movement of goods, free movement of services. I pou stagnant, i pa pou marse. So, letan ou get sa bann proze, therefore, sa bann proze i la akoz zot enterkonekte e enn i bezwen lot pour kapab fer sa laspirasyon dan son totalite vin en realite e vin en sikse. E tou pei fodre i Parey sa proze tren. Yes, parey sa proze tren. Ou get, dizon, ou pran en pei parey Uganda. Ou get li kot i ete laba, dan Les Lafrik, OK? I annan en proze pour sorti Uganda, Kampala, pour desann anba pour al Kigali, Rwanda, sorti Kigali, ou desann Burundi, Bujumbura, sorti laba, ou desann Tanzania. Tanzania pa lwen ek Sesel. Pa lwen ek Sesel, yeah. Ou konpran? So, i annan bann proze ki enterkonekte bann gran kapital, bann city, bann capital cities dan Sid Lafrik as well. So, nou bezwen sa bann gran proze pour nou kapab fer sikse avek AfCFTA. Now, AfCFTA osi i en flagship project. Ou konnen AfCFTA, nou pe koz one, nou pe koz intra-African trade. Ki fer? Nou pe koz 1.3 bilyon dimoun, en market 1.3 bilyon dimoun. OK? Nou pe koz en combined GDP pour le moman, pour le moman, ki annan potansyel pour li monte. Nou pe koz en combined GDP of almost $4 trillion. I annan en potansyel pour letan i vin an plas dan son first few years, pour li tir apepre 50 milyon dimoun out of poverty. Right? Now, prezan letan ou pe trade ek Lafrik, ou pe ganny ou en mainland Lafrik, ou pe ganny ou bann pei kot bann dimoun i vin pli afliyan. Ou kapab mazinen ki mannyer trade ki ou pe fer pou pick up. Ki mannyer ou benefisye isi Sesel, si ou pe trade ek Lafrik, dimoun i konmans vin ris. Ou prodwi i konmans ganny aste. Si yer ou ti pe vann de, demen ou vann trwa. Akoz demen i annan plis dimoun ki annan larzan pour aste ou prodwi ki ozordi. Nou for lo blue economy. Nou leverage nou blue economy within the kontinan. Ou nou'n koz en ta komers, se Lafrik, i ankor latet fer mal, i ankor en pe difisil. Wi. Akoz i difisil pour li arive? Annefe, annefe, en lot lavantaz AfCFTA in ganny kree pour fer li pli fasil pour fer biznes dan ou pei oubyen dan Lafrik. Alright? Sa la, i enportan pour Sesel. Ou dir mwan lontan ti difisil fer biznes. Ou bezwen mazinen pour dir AfCFTA i fek vini li. Wi? I ti ganny sinyen an 2018. I ti antre into force apre 22yenm pei ti ratifye an 2019. Alright? E nou fek konmans trade anba AfCFTA. E i annan bann protokol ki nou ankor pe travay lo la. Therefore, i pa ankor fini ganny byen met an plas li. Okay? So si yer, si 10 years ago, 15 years ago, it was difficult pour fer biznes avek Lafrik, sitiasyon pe sanze e i pe sanz ekstrememan vit. E lespri osi, mindset osi pe sanz ekstrememan vit. Ok. Ou konpran? So, nou konman en pti nasyon, nou stand pour nou benefisye en kantite nou. Akoz nou abitye avek en pti pti market, nou bann dimoun i abitye fer biznes avek en pti pti market. OK, and then suddenly, ou war li pe fer biznes avek, i pe trade avek 1.3 billion people. So, nou bezwen prepar nou as a nasyon. And this is why nou'n anmenn dimoun isi pour koz. In fact, nou ti anvi en meeting avek SCCI as well. E tou bann businesses, pour les zot konnen, pour sansibiliz zot, ou konpran, pour popilariz sa AfCFTA, pour ki bann businesses Sesel i konmans reshape the trend of thinking, pour pran kont pour dir sa i egziste. And it's gonna go big, eh? Very big. Finansman, en gran size, finansman, en? Ki mannyer nou ete? In terms of business, non, pour en pei, right? Mwan, mon vwar li koumsa. Enn bann keksoz ki nou bezwen fer, OK? Si mon pran mon pei, Sesel, right? Pour nou kapab mye benefisye. Nou bezwen fer sir ki finansman pour bann businesses i readily available. OK? Nou kree sa lanvironnman kot i pa difisil pour en biznes ganny sipor pour li kapab debout lo son de lipye e pour li kapab fer sikse. Menm bann pti biznes, ou bezwen ed li, ou bezwen soutenir li ziska ler i kapab ganny sa souf lo li menm. Be sa i require ki nou kree sa lanvironnman apropriye avek the appropriate mindset pour nou kapab fer li. E tou sa la, it goes down to leadership. Ou konpran? Alor, ki mannyer nou devret pe fer li, e nou bezwen annan sa mindset pour nou fer li. Nou grander pa en problenm. Ou pou rezilyan, non, ou pou rezilyan, ou pou for, ou pou kree larises si ou kapab les private sector be the engine of the economy, ou fer sir ou pou dir ou met an plas e ou kree sa lanvironnman apropriye pour sa. Pti biznes, ou donn zot sipor, et cetera, et cetera. Enteresan, tre enteresan. Ladopsyon depi 2015, zanvye 2015, nou pe koz lo Azanda 2063. Ou krwar Sesel in kapab sitye li en pti pe ladan, letan ou pe gete, ou pe analize? Mon war Sesel dan tou sa laspirasyon Azanda. Tou le set. Tou le set laspirasyon. Mon war Sesel, swa direkteman, plizoumwen endirekteman, pe benefisye avek sa bann proze, flagship projects. I menm annan en flagship project lo free movement of persons, lo paspor Linyon Afriken. Wi. OK? Ti annan en pe koze resaman lo la, anfet, Sesel. Me selman ki son lide? Lide, se pour fer sir ki sort of Lafrik i borderless, put it this way. OK? Ou sorti la, ou al la, i fasil pour antre, i fasil pour antre, i fasil pour sorti. E tou sa la pour facilitate trade. Trade pour anmenn larzan, pour kree larises. Letan ou kree larises, ou dimoun i happy. Selman, ou bezwen share sa larises in such a way ki lepep antye i benefisye. Si ou kree larises, me selman ou pa pe share li dan en fason ki fair, this is something else. Me selman si ou kree larises, OK? Ou kree kondisyon pour kree larises, finalman ou kree sa larises, e apre ou share li dan en fason equal, dan en fason fair, put it this way, i fantastik. Kwa ki ou krwar Sesel i devret fer la aprezan? Kwa ki nou kapab fer an plis an liny avek Azanda 2063? Wi. OK. Mwan, mon krwar pour dir, premye keksoz, Sesel i bezwen get byen Azanda 2063. All right? Pran tou sa bann bon, tou sa bann keksoz ki ladan i bon li. Me selman gete kwa ki nou kapab aliny li avek sa ki nou, nou anvi konman en nasyon. I pa egzize ki fodre nou fer. Se sa the issue. The issue se ki i pa egzize. I pa egzize ki fodre ou fer, non. Non, me selman, si par egzanp, i annan en charter, i annan en lenstriman legal ki ou'n sinyen, OK, ou'n ratifye, all right? Then, ou bezwen pran sa responsabilite pour ou fer li. Pour ou swiv li, pour ou domesticate, pour ou align, pour ou entegre li dan ou bann lenstriman legal lokal. Ou konpran? Akoz ou'n sinyen. Akoz ou'n, OK, sinyen zafer, ou'n ratifye. Once ki'n pas devan Parlman, ou'n ratifye, i en commitment ki ou pou swiv, Ou konpran? So, tou sa bann keksoz nou bezwen as en nasyon. Ou pa bezwen tou le 55 pei konmsi? Non, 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 non. I annan dan son protokol, i dir ou li, i annan ki dir ou apre 22 ratifikasyon, i pou vin an mars, i pou vin an fors. I annan ki dir ek ou apre 15 ratifikasyon, si i en lenstriman ki difisil, ki zot krwar i difisil pou ganny ratifikasyon. Zot dir ou apre 15. AfCFTA i 22 ratifikasyon. Konbyen nou'n arive la? OK. La in 40 e kek. OK, in byen pase. Byen pase. In fact, zis en pei ki pankor sinyen. So, 54, Eritrea. OK. 54 pei in sinyen. Sa zafer trade AfCFTA la, i en keksoz ki Lafrik an antye i endorse. E Lafrik i rekonnet pour dir se sa ki nou bezwen, nou bezwen intra-African trade. I build nou kapasite pour nou trade avek larestan lemonn osi. OK? I anmenn foreign direct investment. In fact, zot pe prezimen pour dir dan first few years, foreign direct investment pou increase ant 111 a 159%. Letan ou pe anmenn foreign direct investment, mon pa pe koz dan Sesel, mon pe koz dan Lafrik an zeneral. Letan ou anmenn foreign direct investment, ou pe anmenn larzan, ou pe anmenn devlopman, ou pe anmenn job. You understand? Ou pe kree larises, ou pe donn lazenes travay. So, in fact, li ti'n devret enn sa bann flagship projects ki ti'n devret la a long time ago. E mwan, mon napa okenn dout ki i pou en sikse, i pou sanz Lafrik quite considerably. I pou improve industrialization dan Lafrik, i pou improve integration dan Lafrik, manufacturing, and so on and so forth. E sa travay ou lofis pe fer, ki mannyer zot ete dan zot bidze, zot, OK, nou ganny nou bidze avek Linyon Afriken, obviously. E sa i enn bann areas ki nou ankor pe struggle en pti gin. Ou konnen, problenm avek Linyon Afriken an term bidze, i se ki bann leta manm ki fourni bidze Linyon Afriken, right? Linyon Afriken pran en desizyon de trwa lannen pase ki zot pa oule sa ki nou apel operational budget, sa ki zot bezwen pour zot loperasyon. Nou pa oule ki sa bidze i sorti kot partners. Akoz nou pa oule, boug i donn ou larzan, i tant pour kontrol ou, pour dir ou ki pour fer. Wi, wi. So, nou pa oule ki sa bidze i sorti kot partners. Nou oule ki sa bidze i sorti kot bann leta manm. Be bann leta manm osi, zot annan so much ki zot kapab kontribye. Sesel? Yeah, right? So, i koz serten difikilte in terms of the amount ki nou kapab gannyen pour nou loperasyon. Sa i enn. Apre, nou annan proze pour bann progranm. OK? Bann progranm parey sa ki mon pe fer la. OK? I en progranm mon lofis pour Sesel. Right? So, nou bezwen en bidze separe pour sa. Right? Sa osi, sa la, sa enn ki la nou depan en kantite, nou ankor pe depan en kantite lo bann partners. E it's not easy. Prezan, mon lofis ki nou fer, nou prezan, nou partner, OK, avek bann lezot lorganizasyon, par egzanp la, nou konnen pour dir AfCFTA i en gro lofis ki ganny en gro bidze, plis ki nou. Nou partner avek zot pour nou kapab vin fer sa progranm Sesel. Right? Prezan, mwan konman en Seselwa, ou konnen, Patsy, ou ti en Seselwa, ou anvoy li nenport ki landrwa deor, ou pa pou zanmen kapab tir sa Seselwa dan sa dimoun. Yeah. You understand? So, as en Seselwa, letan mwan mon get mon bann progranm ki mon anvi fer, mon annan 16 pei. Obviously, mon pou get Sesel. Yeah. I mon pei, mon pou gete ki kalite benefis. In fact, next year, mon sipoze, mon lofis pe kolabor avek en lofis South Carolina, Lanmerik, lo mental health. Nou pe vin Sesel, nou anvi vin train bann trainers pour train nou bann counselors dan lekol on the issue of mental health pour nou bann zanfan. E mon krwar this would be big pour Sesel. So sa ki mon anvi, se ki sa bann dimoun i vini train bann trainers, bann trainers i train bann counselors, bann counselors i anmenn sa konesans dan lekol, and I think it's gonna be tre bon pour nou bann zanfan Seselwa. Anbasader Pierre, mersi bokou. Nou'n ariv a lafen nou progranm, tre, tre detaye. E mon swet ou avek ou delegasyon bonn sans Sesel, mon swete zot kapab fer bann bon deliberasyon, bann bon rankont, e ki Sesel i benefisye de sa rankont. Thank you, thank you very much. Pour mwan, i en plezir, i en plezir pour mwan vin lo sa progranm. Mon look forward in the future pour mwan annan bann similar progranm avek zot, lo bann devlopman, lo bann keksoz ki nou lofis pe fer pour Sesel. E of course, i touzour en plezir pour retourn dan ou pei, menm si ou pe vin en pti moman pour vin travay. Nou swete nou war ou byento ankor. Mersi, Patsy. Mersi. Vwala, reprezantan permanan AU SARO, AU SARO ki lofis rezyonal Linyon Afriken pour rezyon Sid Lafrik, Anbasader David Pierre, ki'n avek nou ozordi dan Tet a Tet, ki mon swete en size tre enteresan, in osi enteres ou. Nou ava donn randevou semenn prosenn pour en lot size, bann kontinyasyon lo SBC.